can fly. Lasi ning chethelo public atum aso se support pipo. Sintu pen tame top plus nangpo laso album. Lasi kangbom lang. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpachiriklo. Kardom. Ilitum Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong man pen kedo Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan nangthek nangnai abangphu abangphi angbong pen akehai Bibhu Teron lapen ke akehaipi Rupjili Lekthepi. Alanglitum banghini sitame puthot non akimi Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan pon rapet ilitum kadokave sitame puthot thekpon-ik thelongji. Alanglitum banghini aphan Sintu pu Karbi Lam Kanarjan alongsi banghini kacheparjan pon rapet ilitum kadokave sitame kethekpon-ik longji. Halabangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam kachethang klong Karbi alunjir kelun thek nangnai alunsepo alunsepi angbong pen alunsepo Bijoy Lekthe lapen ke lunsepi Alisa Ingtipi. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along top pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelangdun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Halabangso lamarjan along mohor kenepdun abangphu lake akehai Basistho Hanse. Kekan kethandun lapen ke direction kethandun abangphi lake akehaipi Henry Rongpipi. Makeup artist abangphu lake akehai Ricky Teron. Labangso lunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kepidun abangphu lake akehai Sonjit Ronghang. Music kepidun abangphu lake akehai Sam Teron, alangli ke Evergreen Studio pen. Mangmun pu labangso lam kanarjan sitame ilitum kadokave sitame prapjin pen Ser Production YouTube channel along sitame thekpon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mepikji. Nanglitum komat amatsi labangso lam kanarjan kelangponji aphan chesik pon-ik dinglo ma comment along top pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaike ta kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan sitame kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke pon-ik lo. Kardom.